Põhjus tegelikult, miks külalised täna stuudiosse kutsusime, on Rakveres toimuv Baltoscandali teatrifestival ja Ana on lavastaja ühel põneval projektil, mille nimeks on Atlas. Mille poolest see lavastus erineb teistest tavalistest teatrilavastustest? Well, our work, we work a lot in a not stage, in a more open museums and galleries space. Me ei tööta nii palju laval kuivõrd teistes avatud ruumides, nagu näiteks galeriides ja muuseumites. And this project we come back to the stage. Ja selle projektiga me tulime tagasi lavaruumi. And we had a lot of interaction, and most of our work is one of our concern, how to vanish the frontier, the borders between audience and performer. Meie tööd üks põhilisi eesmärke on tavaliselt olnud, et hävitada neljas sein publiku ja esinejate vahel. So in this, when we try to bring 100 local persons with no experience or with some experience on stage, is also for us a metaphor of everybody can be an artist. Ja kui me nüüd toome lavale kõik need 100 kohalikku inimest, siis see on meie jaoks ka üks nii-öelda metafoor selle jaoks, et igaüks võib olla kunstnik. Kuidas see sündis, see mõte just tavalised inimesed panna nad rääkima? Well, this starts a long time ago. See saab alguse päris tükk aega tagasi. It was an idea for a painting. See oli tegelikult idee teha maal. In the time of school. Kooli ajal. University. And it was to write 1,000 times. If one artist disturbed many people, 2 artists disturb much more. Et sai alguse sellest, et kirjutada 1000 korda, et kui üks kunstnik segab maailma, siis 2 kunstnikku teeb seda palju rohkem. 3 artists disturbed much more, 4, 5, until 1,000, but it was painting. And then we were talking about this idea for doing a sound piece for a radio. Ja siis mõte läks edasi, et äkki peaks sellest tegema hoopis mingisuguse heliteose raadiotarbeks. But when we were talking, because I work with my husband, when we were talking about this, I was wondering why not to put people on stage. Ja kui Ana seda oma abikaasaga, kes on selle tüki kaaslavastaja, seda mõtet edasi arendas, siis tekkiski sealt idee, et miks mitte panna inimesed lavale seda rääkima. But not 1,000, but 100. Aga mitte 1000, vaid siis 100 inimest. In the beginning, the idea is to say if one artist disturbs many people, 2 artists disturb much more. If 2 artists disturb many people, 3, until 100. Ja see mõte algaski sellest, et kui üks kunstnik segab maailma, siis 2 kunstnikku teeb seda palju rohkem, ja kui 2 kunstnikku segab maailma, siis 3 kunstnikku teeb seda palju rohkem ja nii edasi. But then when we're talking about this idea with the programmer, he asked us why we just use artists and not all the professions. Ja kui me rääkisime seda mõtet programmikaaslasega, siis ta küsis, et miks te kasutate ainult kunstnikke, et miks mitte üldse kõik inimesi. And for us it was a click yet that we thought that this could be really interesting, that we use all profession and we can compose a map of society, a small map of society. Ja siis Anal käis peas klõps, et see on väga huvitav mõte ja miks mitte kasutada kõiki ameteid ja ametialasid ja selle läbi kaardistada ühiskonda. And it was this, the beginning, and then we start thinking about this, and we pick up the title Atlas from Greek mythology, where Atlas is the one that was condemned to carry the world on top of shoulders. Ja siis me hakkasime seda mõtet edasi arendama ja panime sellele projektile nimeks Atlas Kreeka mütoloogiast pärit tegelase Atlase põhjal, kes siis oli hukka mõistetud, et kanda tervet maailma oma õlul. Et nüüd on see lavastus juba olnud laval Portugalis, Šveitsis, Sloveenias, Brasiilias, Soomes, varsti Eestis. Millised on need erinevad kogemused erinevatelt maadelt pärit inimestega? Kas need sõnumid, inimeste sõnumid on ühesugused, kas probleemid kuidagi kattuvad või on võimalik välja tuua ka, et seal maal räägiti sellest, seal tollest ja kolmandast asjast? Well,
There's a lot of the same problems, but culturally and socially they are different also. And there's one part, for example, of the piece where we use a problem of this city or of this country. And for example, in Portugal, we use the unemployment because in 2011 it was the beginning of the crisis in Portugal. Et kahtlemata on need piirkonniti on mingisugused kattuvad probleemid, küll aga on ka palju erinevaid, nagu näiteks alguses Portugalis oli väga suur probleem, oli töötus. And when we did the second time was in Finland, in Helsinki. Teisel korral tegime me seda lavastust Helsingis. And then employment was not a problem at all for them at this time and this moment. Ja sellel ajal ja sellel hetkel seal töötus ei olnud jällegi üldse probleem. So we have to talk with all the group and try to think what is the main problem of Finnish people. Et me pidime grupiga läbi mõtlema selle, et mis on just tollel hetkel seal soomlaste põhiline probleem. And at this moment it was people taking antidepressant pills, and the number was the same of the unemployment in Portugal, 6,700. Ja Soomes oli tollel hetkel see suurim probleem antidepressantide kasutamine, mis oli protsentuaalselt võrreldav Portugali töötuse probleemiga. When we did now in Portugal, already in 2014, it's already 1 million of unemployment, because we did again. Kui me tegime seda lavastust Portugalis nüüd uuesti, siis oli töötuse tase juba tõusnud 1 miljonini. Kui palju või kas üldse on olnud ka religioosseid probleeme? Well, talking for this special part of the piece, this critic moment that we used to call like this. Rääkides kriitilistest momentidest Atlase etenduse puhul. None of the countries talk about spiritual or religion problems. Mitte ükski riikidest pole rääkinud religioossetest või spirituaalsetest probleemidest. But like individually, some people go and speak on this, but not as the main problem of the country. Individuaalsel tasandil on see teema tõstatatud, küll aga mitte sellel tasemel, et see tegu oleks üleriigilise probleemiga. We had different priests in different countries also, and normally this profession, this person when people try to be very negative, this person tried to make people see the world more with happiness or more colorful or more peaceful at least. Meil on olnud erinevates riikides ka kiriku esindajad ja kui keegi on suhtunud sellesse teemasse või sellesse inimesse negatiivselt, siis tavaliselt on inimesed kirikus suhtunud sellesse pigem väga positiivselt ja rahutoovalt ja on püüdnud panna inimesi mõistma. Because during the process a lot of things happen that you don't see in the piece. Sellepärast, et selle lavastusprotsessi käigus juhtub väga palju selliseid asju, mida tegelikult lõpptulemusena lavastuses ei näe. And it's funny that priests in this process, they try to talk with people that they don't be so pessimist. Ja tavaliselt selle protsessi käigus ongi olnud nii, et kirikutegelased on püüdnud rääkida inimestega, et nad ei oleks nii pessimistlikud. On sul juba pilt silme ees sellest Eesti ühiskonna kaardist Atlasest? Not really, not really. But I feel there's a lot of, and this is in all countries, and on these two rehearsals, you can feel that, of course, cultural and social context really influence what people are and what people need to say. Mitte päris, küll aga ma tunnen seda vägagi, et kultuuriline kontekst annab väga palju juurde sellele, et mida täpsemalt inimene tahab öelda või mis on nagu tema mure, millega ta tahab välja astuda. But from yesterday, and comparing, for example, with Lille that we did just last week, it seems to me that people are more not so stressed and not so urgency to fight something. Võrreldes Lilliga, kus meil oli nädal aega tagasi etendus,
tundub mulle, et võrreldes nendega ei ole eestlased nii stressis ja ei tunne nii tugevat vajadust millegiga võidelda kogu aeg. Or at least in the first day they didn't show so many concerns against social problems or political problems. Või vähemalt esimese päeva põhjal võib öelda, et nad ei näitanud nii palju muret välja sotsiaalsete ja poliitiliste probleemide. Võib-olla põhjus on ka selles, et eestlased on üsna sellised vaoshoitud ja ega väga palju ei võta sõna või ei lähe ka tänavale, kui on probleeme, et see Atlas on tegelikult selline eksperimentaalteater, kui nii võib öelda, või selline inimesed tulevad tänavalt teadmata, mis nendega väga sündima hakkab, et eestlased on üsna kinnised inimesed, et kas õnnestub selle 100-pealise eestlastest koosneva seltskonnaga see projekt siin Eestis, kas nad avanevad? I think so, completely. I think together people do a lot of things that they... Because if you are alone, if you don't have an example to follow, you feel more shy or more lost to open up. But when you are in group, and Atlas, I feel it's also a little bit of therapy, group therapy. It could be. It's not the objective, but during the process it could be also group therapy. And the fact that you are in group makes you be courage also to share things that probably you will not share if it was one by one. Ma arvan, et see õnnestub kindlasti, sellepärast et võib-olla inimene eraldiseistes ja üksinda olles võib olla küll kinnine ja häbelik, aga kokku saades ja sellises formaadis ennast avades toimub see palju lihtsamalt. Et Atlas võib toimida ka grupiteraapiana, sellepärast et kui sul on inimene ees, kes juhatab sulle mingisuguse teatava raja kätte, mida mööda minna, nii-öelda teeb sulle mingisuguse näite, siis on sul läbi sellega palju kergem ennast avada. Igal juhul inimestel, kes tulevad Baltoscandalile, siis 2. ja 3. juulil on võimalik sellest etendusest osa saada Rakvere teatri suures saalis, 2. juulil kell 5 ja 3. juulil kell 8.